Batu Runcing ini di samping tangguh juga kocak. Tenang, semeton. Batu Runcing, Ombak Elang, dan lain-lain ini adalah keluarga saya. Keluarga Amaq Mila, berarti cepat main Amaq Mila endah. Awas sira panggih janjine sira. Satria Batu Runcing saya ke sira. Masih ada yang sama. Awas sira, dia menguhir panggih janjine sira. Iki terima mangkin pupuhane satria. Laki pupuh. Ayo, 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 ayo. Masih ada yang sama. Saya guys, ya, mangkin awas ya. Satria Bambu Runcing, beli. Baik, sawer. Sawer, sawer, sawer. Risaq sabuk Demang Wira. Lumayan lawan Yunani. Duh, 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 baik, baik, baik. Oh, Demang Wira, awas. Satu gune sira gagah prakasa. Iki mangkin Satria Bambu Runcing kabawan sira kaden dengan babarenga. Ronde kedua. Ronde yang kedua. Ayat pakata laki paling angkat senjata dira. Yen satu gune sira wani nglawan manira mangkin sayaga. Aja sira biring tak biring mangkin mundur tak mundur sayaga sira. Kerepus belum kelelek. Baik, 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 baik. Hati-hati. Milo dah, balik ni. Matur tapi asik datu batu. Baik, saudara. Ronde ketiga. Terima kasih, Meria Belina. Demang Wira, awas sira pakai Demang Wira. Daya ke sira yen satu kene sira masih kuat amat manira. Awas. Manira pakai Demang Wira. Wow. Awas. Ronde ketiga telah usai. Kita saksikan di ronde terakhir. Jangan dilewatkan untuk besok sore, saudara. Di mana besok sore kembali kita menonton di Mega Perang Bintang. Di Mega Perang Bintang untuk besok sore. Di mana besok sore kembali hadir Bandung Pemenang Tangguh. hadir di tempat ini. Ronde terakhir. Ronde yang terakhir. Saya sira bangkit janjine sira. Ayo sira mundur sapa kane tidak lagu. Bin satu kali sira wali lawan wali awas. Oh ya, makane lambat rasane sira bangkit. Iki bangkit daripada bubuhan di Madura. Kali. Baik, saudara. Dengan